questions-nni tiqdimin, nsulaji yes-sent irwiḥen-nneɣ. Ad d-yawi Rebbi ccfa. Lukan s lexrub-agi telliḍ a Dda Muḥend, ad k-nini ad ak-nefk xas taɣenǧawt tamemt, ahat ad teḥluḍ, ncallah. Ncallah, ncallah. Ncallah. Aḥeqq Rebbi, lḥemdulillah, a Dda Muḥend. Nniɣ-ak a Dda Muḥend, tagi ma tsemḥeḍ-iyi, ad k-id-ḥkuɣ yiwet n tmacahut akkagi d taxfifant. Bien sûr, avec plaisir, avec plaisir. Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik. Leɛwam-a yella yiwen ccix n lǧameɛ, c'est-à-dire à la traditionnelle. D ccix n lǧameɛ i d-iffɣen i tmeɛmert, mačči i kra n l'institut. Ruḥ ya zman, zid ya zman, ccix n lǧameɛ-nni yesɛa-d mmi-s, c'est-à-dire yewwi abrid-is, yekcem ar l'université, il a fait les études supérieures, a sidi. Donc, c'est-à-dire, sur le plan, balak grade, d mmi-s-nni i yellan igradi wala baba-s-nni. Yewweḍ-d wass, chaque jour, chaque lǧumuɛa, yettḥellil, yettḥellil baba-s-nni, as-iqqar: "A baba, eǧǧ-iyi ass-agi, d nekk ad ixedmen dders." I lǧameɛ. Baba-s-nni yeqqar-as i lǧameɛ, cfiɣ-k lǧemɛa, as-yini: "A baba, ass-agi d nekk ad ixedmen dders." Baba-s-nni yeqqar-as: "A mmi mazal, a mmi mazal, a mmi mazal." Yewweḍ-d yiwwas, iḥreṣ-it akken i mmi-s-nni, yenna-yas: "A mmi, iyya, iyya, ihi ass-agi wellah ar d kečč ad ixedmen dders." Alors yuli-d mmi-s-nni ad ixdem dders, tura ma sur le plan intellectuel, c'est-à-dire d mmi-s-nni i d-yettaken beaucoup plus d'informations wala baba-s-nni. Et malheureusement, lɣaci, c'est-à-dire ils étaient pas satisfaits. Amek akken akk tura dégoûtés, xaqen melmi ay ifak dders-nni. Asmi d-ikecmen, bon, tfuk tẓallit-nni, ikcem-d baba-s-nni netta d mmi-s-nni s axxam. Dɣa yenna-yas mmi-s-nni, yenna-yas: "A baba, ad k-seqsiɣ." Yenna-yas baba-s-nni: "Anɛam a mmi." Yenna-yas: "Xezzer tura ass-agi, nekkini amek ay iga dders i d-wwiɣ, ɣef wacu d-hedreɣ, c'est-à-dire avec un niveau haut par rapport ar baba-s-nni." Yenna-yas: "Mais lɣaci, ils étaient pas satisfaits." Yenna-yas: "Walaɣ-ten dégoûtés akk." Yenna-yas: "Keččini acḥal ayagi kan akkagi d tinna tfellaḥt, yerna lɣaci akk ttaken-ak-d tameẓẓuɣt." Yenna-yas: "Nniɣ-ak a mmi." Yenna-yas baba-s-nni i mmi-s, yenna-yas: "Nniɣ-ak a mmi, leqraya itabaɛ-itt sser." Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend? Amek leqraya? Leqraya itabaɛ-itt sser. Oui, d ṣṣeḥ. Barakallahu fik. Donc, awal-agi aql-iyi-d a Dda Muḥend ad t-hduɣ. Imussunen l'ex-joueur n JSK, irefden malheureusement ṣṣut-is devant un monument de football zdat Ɛibud, icba-d Rebbi a Dda Muḥend Musuni, il aurait dû, au lieu ad irfed ṣṣut-is, ad irfed axir n niveau n lehdur-is. Awal-iw ar dagi a Dda Muḥend, ad neǧǧ kan nɣi wiyaḍ, ad k-ibarek Rebbi, wa k-iɛin Rebbi. Jmaɛin, tanemmirt-ik a Sami. Rḥem waldik, ṣaḥit a Dda Muḥend. C'est la réalité. Ilaq leqder, leqder.